Alþingismenn fá í hverju mánuði 60.000 krónur í greiðslur vegna starfskostnaðar og einnig fá þeir 60.000 krónur í ferðastyrki en þurfa ekki að sýna fram á ferðalög á móti þessum greiðslum. Ekki stendur til að skerða greiðslurnar og þar sem Alþingi fellur ekki undir upplýsingalög þá þarf þingið ekki að upplýsa hvernig þingmenn nýta þessi fríðindi. Alþingi fellur ekki undir upplýsingalög og jafnvel þó svo væri, þá myndi þingið ekki telja sig þurfa að upplýsa hvernig þingmenn nýta sér 60.000 króna starfskostnaðargreiðslur til skattafrádráttar í hverju mánuði. Samkvæmt reglum eru móttökur, póstkostnaður vegna kosningapósts og styrkir til stjórnmálaflokka frádráttarbærir frá skatti. Allir þingmenn fá svo 60.000 króna skattfrjálsan ferðastyrk í hverju mánuði og þurfa ekki að sýna fram á ferðir á móti. Þessi fríðindi stendur ekki til að afnema þau eða skerða þau, þótt sambærileg réttindi hafi verið afnumin hjá ríkisstarfsmönnum nýlega. Svokallaðar starfskostnaðargreiðslur þingmanna först 60.000 króna upphæð á mánuði sem af greiddur tekjuskattur, þannig að í vasa þingmanna lendir rúmur 40.000 kall í hverjum mánuði til viðbótar við laun þeirra og önnur fríðindi tengt starfinu. Breytir þar engu hvort þingmenn nota starfskostnaðinn í samræmi við reglur sem þingið hefur sett eða ekki. Þingmenn geta hins vegar losnað við að borga við þennan 20.000 kall á mánuði í skatt og fengið allar 60.000 krónurnar í vasan ef þeir framvísa nótum fyrir starfskostnaðinum og að á nótunum séu útgjöld sem falla undir reglur þingsins. Ef þeir sanna það að þessi greiðsla hafi verið notuð til þess að greiða kostnaði kringum þingstarfið. Þetta svona, ég held ég megi segja svona á að giska þriðjungur þingmanna. En það margir sem að skila ekki í svona nótum og það kannski vegna þess að þeir kæra sig ekki það að Alþingi sé að skipta sér að því hvernig þeir sinna sínu starfi. En aðrir gera þetta og sem sagt geta þá fengið þessa niðurfellingu. Hvers vegna þá ekki bara farin svo leið að menn framvísi þá bara nótum fyrir hverju og einu sem þeir kaupa og það sé þá bara tekin afstæða til þess í staðin fyrir að bæta þessu bara við sem svona auka launauppbót? Sko það bara vegna þess að það gífurlegt umstangi kringum það að láta menn vera sífellt að skila inn nótum og endurgreiða það. Það mikið umstang og stússi kringum það. Þetta miklu auðveldari framkvæmd og auk þessi rök sko að þá geta menn bara ákveðið sjálfur hvernig þeir vilja ráðstafa þessu og hvort þeir vilja yfirleitt að við séum að skipta okkur eitthvað af þessum greiðslum. DVF hefur nokkurt skeið reynt að fá upplýsingar það hvað þessi þriðjungur þingmanna sem framvísar nótum til að sækja sér skattaafsláttinn að telja fram til frádráttar. Hneykslismál í Bretlandi sem tengdust misnotkun á svipuðum greiðslum voru tilefni spurningana. Íslenska þingið hefur neitað að gefa upp þær upplýsingar og sagt þær innihalda persónulegar upplýsingar þingmanna. Jafnvel þó fyrir sér greitt af almannafé og að slík útgjöld séu frádráttarbær frá skatti. Já, í fyrsta lagi gilda nú upplýsingarlög ekki þingið og það myndi enginn fá þessar upplýsingar samkvæmt upplýsingarlögum því að þetta persónutengt og það geta verið í þessu viðkvæma persónulegar upplýsingar sem menn kæra sig ekki Hvernig viðkvæma persónuupplýsingar? Já, ég ekki viss það til dæmis og ég taki nú eitt dæmi að það getur verið að þingmaður þurfi til dæmis að senda blómvönd einhverjum út á sínu starfi. Ég vissum að ég myndi endilega vilja sjá það sérstaklega auglýst í dagblöðum. Svo ég taki sem eitt dæmi. En ekki bara sjálfsagt að fólk viti það í hvað skattfé það fara? Já, finnst þér að það sé opinbert málefni til dæmis hvort einhver þingmaður fer á ráðstefnu og færir í bókhald sitt 5.000 krónur í ráðstefnugjald. Mér finnst það ekki vera stórt mikið opinbert mál, sko. En með leyndin þá ekki bæði hægt að skapa tortryggni og eins bjóða upp á það að menn misnoti sér þetta? Jú, en við höfum náttúrulega mjög strangar gætur á því að þessi reikningar séu alveg nákvæmlega samkvæmt þeim reglum sem við höfum og það hámark á þessu. En öðru leyti þá ekkert merkilegt í kringum þetta. Þetta eru litlar upphæðir og það engin sérstök spilling sem þrífst þarna. Reglur Alþingis hvaða útgjöld séu þess eðlis að hægt sé að losna undan skattgreiðslum af starfskostnaðargreiðslunum mánaðarlegu nokkuð athyglisverðar. Þannig falla öll fundahöld þingmanna og fundarsókn undir reglurnar utan þingfunda og líka ráðstefnuferðir og kostnaður við þær hérlendis og erlendis.
Tímarita og bókakostnaður þar sömuleiðis sem og ritfangakostnaður. Póstkostnaður fellur einnig undir þennan hatt og virðist fátt standa í vegi fyrir því að þingmenn geti sent prófkjörsbæklinga og sótt sér skattafrádrátt. Símakostnaður fellur líka undir þetta en þá ekki átt við kostnað við farsíma og símareikning af honum sem þingið greiðir aukalega. Þingmenn mega sömuleiðis draga frá skatti gjafir sem þeir senda en reglur segja að hver gjöf megi ekki kosta meira en 5.000 krónur og að heildar kostnaður við slíkar gjafir megi ekki vera meiri en 20.000 krónur á mánuði. Undir sömu reglur falla líka móttökur sem þingmaður getur haldið og má kostnaður við þær þó ekki vera meiri en 20.000 á mánuði. Leigubílaferðir þingmanna innanlands eru sömuleiðis til frádráttar. Það sem vakið hefur einna mesta athygli í reglunum svo sérstakur liður þar sem þess getið að framlög til stjórnmálaflokka séu til frádráttar, en þar hvergi getið hámark slíkra framlaga sem hægt að telja til frádráttar skattgreiðslunum sem þingmenn þyrftu annars að inna af hendi í ríkissjóð af starfskostnaðargreiðslunni. Þingmenn geta sem sagt greitt í sitt flokksfélag einhverja tilteknu upphæð, það nú hámark á þessu, ég man nú ekki alveg í svipum hvað það þetta ekki stórar upphæðir, eitthvað sem þeir auðvitað gerðu ekki nema vegna þess að þeir eru þingmenn. Menn taka þátt í að kaupa happdrættismiða og styrkja ýmislegt vegna þess að þeir eru þingmenn, telja það skyldu sína og fylgja þingmannsstarfinu, eitthvað sem við myndum ekki gera ef þeir væru venjulegir launamenn. Þetta eru greiðslur af þessu tagi, en ég legg enn og aftur áherslu á það ekki við sem eða hefur opinbera sem að greiða fyrir þetta beint, þessi reikningar ekki endurgreiddir af ríkissjóði. Þetta þingmaðurinn getur bara valið að fara með starfskostnað sinn á þennan hátt. En enga síður þá sleppur hann við að borga tekjuskatt ef hann til dæmis hefur fær nótu frá þessu flokksfélagi eða fyrir þessum happdrættismiðum sem hann kaupir. Þetta enga síður peningar sem að koma úr ríkissjóði, ekki? Jú, sem sagt, þess að ég segi, það eru 20.000 krónur á mánuði sem þarna er að ræða og þetta bara eða dómið þingsins sem sagt viðurkenndur starfskostnaður myndi viðurkennast líka í venjulegu fyrirtæki sem starfskostnaður vegna starfsmanns. Þingmenn njóta ýmissa greiðslna vegna starfsins annara en beinna og óbeinna launa eins og starfskostnaðarins. Þannig hefur þingið greitt ferðakostnað fyrir rúmar 130 milljónir króna á ári vegna ferða þingmanna innan og utanlands. Við þær greiðslur bæti svo 60.000 króna fastur ferðakostnaður sem þingmenn fá vegna ferðalaga innan eigin kjördæmis. Þær greiðslur eru skattfrjálsar og ekki þarf að gera neina grein fyrir því til hvers þeir peningar eru notaðir. Nýverið voru ámátagreiðslur til ríkisstarfsmanna skertar og í stað þess að greiða mönnum fastan ferðakostnað var farin sú leið að greiða einungis raunkostnað við ferðir starfsmanna eftir akstursbók. Þetta mun þó ekki eiga við alþingismenn. Þetta allt öðru tagi, þetta sem sagt greiðslur sem eru ákveðnar samkvæmt lögum. Mér skilst að sé verið að gera eða endurskoða ferðakostnað á vegum ríkisins sem samkvæmt endurgreiðsla á ferðakostnaði eða samkvæmt samningum slíkan kostnað. Þetta ekki að því tagi. Eins og áður segir gilda upplýsingalög ekki starfsemi Alþingis. Markmið laganna var á þá leið að þau gildu framkvæmdavaldið og þar með opinberar stofnanir, sveitarfélög og eins sveitarstjórnir en ekki Alþingi sjálft. Því ekki hægt að beita upplýsingalögum til að fá upplýsingar starfskostnaðargreiðslur þingmanna, enda leikur vafi á að slíkar upplýsingar falli undir upplýsingalög. Hins vegar fylgir löggjafar starfinu Alþingi ákveðin stjórnsýsla í kringum það sem að sama tagi rauninni og stjórnsýsla á vegum framkvæmdavaldsins. Og við höfum haft það svona sem viðmið að við höfum fylgt efni stjórnsýslulaga og upplýsingalaga eftir því sem við höfum getað. Þannig að við höfum eiginlega aldrei borið fyrir okkur upplýsingalög eða stjórnsýslulög í því skyni að neita einhvern rétti að upplýsingar. Þannig að við höfum svona í megindráttum sagt við förum eftir upplýsingalögum að því að varðar stjórnsýsluna, skrifstofustörfin og annað slíkt. Þetta fyrst og fremst bara við störfin í þingsalnum og störfin í nefndunum. Það gilda semst ekki upplýsingalögum starfsemi utanríkismálanefndar svo við tækjum sem dæmi.